Nii, kui sa oled maandunud õnnelikult nüüd Sydney lennujaamas, siis minu esimene soovitus sinul on see, et osta endale kohe lennujaamast kohalik kõnekaart. Seal on valikud ilmselt mitu, Telstra, Vodafone, Optus, mina valisin endale Optuse ja mul on selline pakett, et ma maksan $2 päevas, ma saan Austraalia siseselt sõnumid saata ja helistada nii palju, kui ma tahan piiramatult ja mul on selles paketis veel ka 500 mega interneti, mis on, ma arvan, eestlasele päris vajalik. Ja seda on sul ilmselt vaja ka kohe selleks, et hakata kasutama Google Maps, et vaadata, kuidas sa kuhu minema pead. Ja Eesti kaardiga seda on teha väga kallis. Nii, ja teine asi, mida sa kohe kindlasti pead juba tegema lennujaamas, on see, et sa pead ostma endale sellise asja, milleks on siis Opal kaart. Ja see on nii-öelda ühistranspordikaart, sul on mõtet osta piletid üksikuna, sest see läheb sul kalliks maksma. Mina ostsin endale Opal kaardi ja ma laadisin siia peale $50 ja ma olen sellega põhimõtteliselt saanud nüüd sõita nädal aega ja mul siin on endiselt veel raha peal. Ja see on lihtne, selles on lihtsalt lõks kusagile vastu läheb, sul väravad lahti kinni ja saad igal pool väga mugavalt ja väga sujuvalt liigelda. Mis on selle kaardi puhul veel puljas on see, et selle sees on rongid, bussid ja praamid. Good shit! Nii, Austraalia valgusfoorid. Nupp, seda tuleb vajutada, sest et osades kohtades muidu tuli lihtsalt ei lähe roheliseks. Nii, roheline tuli hakkab põlema, võid rahulikul südamega nagu igal pool mujal maailmas minna teele. Aga Austraalias on siuke pull asi, kui punane tuli hakkab vilkuma, see on nii-öelda vilkuv kollane meie mõistes, siis sa võid rahulikult veel teed ületada. Aga kui punane tuli enam ei vilgu, on täiesti punane, siis palun ära roni enam tee peale. Nii, ja selleks, et Sydneys ühistranspordiga mugavalt liikuda, on olemas üks väga tore, mille saad sa tõmmata endale telefoni. Google Map on väga tore asi, kuid Google Map kohati ei ole nii täpne ja nii hea, kui on olemas selline asi minu telefonis nagu TripView, mis ongi põhineb siis ainult Sydney ühistranspordil. Ja selle kasutamine on väga lihtne, sõmmad selle netist alla ja põhimõtteliselt saad sa seda kohe kasutama hakata. Nii, kui sa oled jõudnud nüüd ilusti ja õnnelikult Sydney kesklinna kohale ja hakata tavasti turisti mängima, siis kohad, mis ma soovitan sulle kindlasti külastada. Number 1 loomulikult Opera House. Number 2 seal kohe kõrval on Harbour Bridge. Sealt natuke maad edasi kohe on Darling Harbour, kus on siis palju restaurane, klubisid ja õhtuti seal käib ikka korralik möll ja paila. Seal saab süüa juua kõike teha. Sealt natuke maad veel edasi kõndida. Tulevad põhisuured muusiumid, Madame Duchamp, Sea Life, Nature Museum ja loomulikult Sydney Tower Eye, mida peaks kohe kindlasti vaatama minema. Eks siis see on kusagil 300 meetri kõrgusel torn, kus sa saad 360 graadi vaadet ümber Sydney. Ja kui sa tahad saada natuke teravamaid elamusi ja natuke ka prostitutsiooni nautida, siis Sydneys on selle jaoks olemas selline rajoon nagu King's Cross. Seal saab näha väga teravad elamusi. Võist saada ka luga, kui sa väga valel ajal mõnes kohas oled. Nii et mõtle hoolega, kas sinna minna tahan. Ja lühidalt on see põhimõtteliselt kõik, kuhu minna, mida teha, mida vaadata. Kesklinn on siin tegelikult päris väike ja kompaktne. Ümmerringi on suured magalarajoonid. Unustasin ära ühe koha, kuhu sa kindlasti peaksid minema. See on Bondi Beach. See on siis Sydney kõige ilusam, kuulsam ja lahedam rand. Check järgi!